beras, kemudian direndam dengan air hangat. Kencur jahe dicuci bersih, kemudian diiris-iris atau digeprek. Diiris-iris kencur jahe. Selanjutnya rebus air, tambahkan gula merah, gula pasir. Lalu tambahkan irisan kencur dan jahe tadi. Selanjutnya asam jawa, lalu diaduk rata. Tidak lupa ditambahkan dengan garam. Pindahkan air dengan cara disaring, kemudian masukkan beras ke dalam blender, kencur jahe, dan tidak lupa dengan air rebusan gula tadi. Kemudian blender sampai beras, kencur, dan jahenya halus. Nah, selanjutnya ditambahi dengan jeruk nipis. Dan yang terakhir, disaring terlebih dahulu sebelum dimasukkan ke dalam wadah, agar tidak ada sari-sari yang ikut masuk. Sekian dan terima kasih. Semoga yang dikemas. Efek saya meminum beras kencur ini, badan saya terasa lebih enakan ketika bangun pagi harinya, dan tidur saya menjadi lebih nyenyak.